প্রেমিকের বিরুদ্ধে প্রেমিকাকে হত্যার অভিযোগ, এলাকায় চাঞ্চল্য। জাম্পুইজলা, বনকুমারী পাড়া। প্রায় 4 বছর ধরে প্রেমের সম্পর্কে ছিলেন সোমানী দেববর্মা ও অজয় দেববর্মা। পরিবারের দাবি, লেখাপড়া শেষ করে সামাজিকভাবে বিয়ের স্বপ্ন দেখছিলেন সোমানী। কিন্তু সেই স্বপ্ন আর পূরণ হল না। অভিযোগ, গতকাল রাত প্রায় 12টার দিকে সোমানী দেববর্মাকে তাঁর প্রেমিক অজয় দেববর্মা হত্যা করে বাড়িতেই রশি দিয়ে ঝুলিয়ে রাখেন। নিহতের মা-বাবা ও আত্মীয়স্বজনের অভিযোগ, ঘটনাটি আত্মহত্যা নয়, এটি পরিকল্পিত হত্যা। অভিযুক্ত অজয় দেববর্মা, 30, এর পিতার নাম মৃত নিরন দেববর্মা। তার বাড়ি বনকুমারী পাড়া, জাম্পুইজলা। ঘটনার খবর পেয়ে পুলিশ ঘটনাস্থলে পৌঁছে মরদেহ উদ্ধার করে এবং ঘটনার তদন্ত শুরু করেছে। তবে এ বিষয়ে পুলিশের আনুষ্ঠানিক বক্তব্য পাওয়া যায়নি। তদন্ত শেষে প্রকৃত ঘটনা জানা যাবে। Tamoni sa? Buino waisa amtwi sao, waisa khe khwnai saichigwi ma bukha kisa joliwi hinwi sao, waisa khe buya hinwi sao. Kok simi liya bini. Phone bwthak na hai ma tongo. Abo khe sabo sa? Chwng aro thangwi jokhon swngwi mani bo bai malaiwi bo haino masa ni konyo tei basa ni konyo amtwi khe sao. Nini para khe boro? Narayan para e naidi. Hingke orkho bai khe sokoi mani bo? Bo chwla bai hamjagwi tongo. Hingke hamjakmani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Hingke haimani hingke 3 mas rok kakhwna ta. Hingke haimani thango phai lai sungwi tongo. Hingke amtwi rok wngani hinwi saimaya ta. Kero kaijak khe ne? Kaijak ya kho. Porin tongo. Bo class pori? Pora paijak emne khe B.Ed bo paijak. Hingke tabuk SSC ni exam ri porikha pass wngjak. Borok bwswk bosor hamjak laimani borok? Hamjak laimani 4-5 bosor hai rok kakhwna. Miya koita rogo khobor mankha mono thwikha? Miya chwng khobor mabo khe horni 12ta o. Khobor mankha khe no chwng oro sobaikha 2ta o. Aphuru bwsai se kwrwi. Bwsai kwrwi ta aphuru sir song se bono twlang hwnkha bo police station o. Hwnkhe aro ani koi hwnkha hwnkhe saichung no khasijak yang tei police rok tai ko. Hwnkhe ba tamni bagwi police twlang kha? Aboni saimaya ta tamni bagwi twlang, bo bihik se thwi hwnkhe ba aro se tongnai nang hwnle. Mane kha ang ba Horimongol o tongo to. Hwnkhe chwrai rogo bahai wngmani bo ano khobor khaiya. Borok to ayang Narayan Karimi o se tongo hwnkhe ba. Hwnkhe ani bai to aro hamjak thango. Hwnkhe bwsarok aro tongkha tabuk. Hwnkhe ang bwsarok amtwi wngba bo siya, sabo saya bwsarok bo, bwsarok borok buma buphano sana ba. Hwnkhe miya prai 12ta hai o ano call khaikha bai, ani bai ADC o tongnai, Khumulwngo tongnai ta. Mane samuni tamo wngkha po hwnwi sao, hwnkhe chwng to thuya kho, ani bwsarok dogano, dogani phaiya sak thuya bla. Hwnkhe ani bwsarok dogano phaikha, hwnkhe ang bwsano saka. Ni mwnai tamjani wng thangkha po, thwikha po. Rwi samani tomok chai thangkha ani bwsa bo. Hwnkhe tamoni amtwi wngkha. Hwnkhe chwng tabuk thanai ah jaga o Bonkumari o pho ni mwnai tabuk. Hwnkhe ni mwnai chwng ayang hai tong pho. Chwng borok bai baksa thanai. Hwnwi hwnkhe ang gari nai phaikha ta. Hwnkhe oro chwng kwthwi simi se nuk phaio. Bwsarok busuri chwng kunu phano nuk phaiya. Aphuru khe twlang se thangkha po thana o. O chwla no ta. Acha, bwsai khe tamoni bagwi bihik no omo hai khlai gana? Chwng saimaya ta, buda bukha, mane khe tamjani wngkha chwng bo saimaya bo. Chwng bwsaino bo nuk phaiya, kwthwi simi khaisijak nuk phaio, rukutu bai. Ai khe rogo borok kok bangma rogo tong. Ai khe rogo bai kok no, no, no. Ta banglai abo to chwng bo saimaya. Banglai mani no tongna, bagwi da hai rok wngna. Chwng bo saimaya, ani bwsa bo ano call khaiya, buma buphano bo borok call khai sana ba. Gita bo norok wansuk mankhe bwsaini bwthar kam hai kana? Bwsaini bwtharo, pura bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bahai. Bithi bokhorok do man. Bithi bokhok to chwng abo horo to kuno chwng saimaliya. Bo ma hai khe nuk phai nini bwsajwk. Nini bwsajwk da? Ani ang bai najwk. Nini ang bai najwk. Bai bwsa. Bini buma bupha kha kwrwi da? Kwrwi, bupha tongo. O bwrwini. Achai song koi jona bini? O bwrwini. Kwtham khorok bwrwi tongo. Khorok bwrwi. Bwrwi mangnwi chwla mangnwi. Kaijak yaui no oro tong phaigra kha. Oro tongphai po, ang bo khwnaya ko. Miya mo hai gothana se tabuk oro sokpaio, saimaya ang bo. O nogo khorok bwswk tong? O nogo khorok bwswk tong chwng saimaya. Abo saimaya. Saimaya. Or kebo guardian kwrwi da chwlani? Kwrwi pho, buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi oro. Borok khoroknwi de tong o jaga? O chwla khe tamo rok khlai? Chwla kunu khaya na bwla. Computer typing ta tam dan khai tu. Nwng khe bwrwini tamo kwlai? Bwrwini bini moisi gwnang. Paimani hwnkhe ani para hwnkhe Khumulwng Horimongol para. Hwnkhe chwng sopaikha oro horni 2ta o. Horni 2ta o phaimani yagulo hwnkha khe chwng nogono phone call khlaikha chini waijwk okra rok ta. Hwnkhe chwng prai 1:30 somoio receive khaikha. Hwnkhe tamni bagwi aswk horo phone khlaikha hwnkhe khe receive khaikha hwnkhe chini samoni thwikha hinwi sao. Hwnkhe borok NIT Narenbari o da naikhe yang bo jaga chwng to saimaya bini para sa jaga hwnkhe ba bongni bisingo borok relationship je abo hai khe hamjaknai tongmani chwng to saimaya. Hwnkhe abo hai khe swnglaimani yagulo hwnkha khe Jampui o sipung. Hwnkhe bini bibi okra taisa call khlaikha. Hwnkha khe Jampui Bonkumari Giri Chandra para o hinwi sao. Hwnkha khe chwng tobo gana ba saimani tongo Giri Chandra para. Hwnkhe phaikha, phai nuk phaimani chwng thik wng nok ganti nogo kotor soraijak, yasku sungjak, gas gana o sarok ri rijak. Hwnkhe aphuru chwng phaiphuru tongo oro Jampui PS ni chini oroni bor babu bo tongo, bo soho khlaiwi nio, borok bo chwngo naising tongo. Borok naisingma yagulo hwnkhe borok bai chwng bai kheno borok yangni guardian phaiyasa porjonto borok kariya hinwi chwng phaikhe kari laikha. Hwnkhe kariwi twlangwi je oro phai khna paimani chwng hwnkhe kwthwi se hwnkhe to borok khichang se tonglaimani jinis bwsairok biyang thang hinwi oroni borok rokno swngmani saimaya gwja hwnkhe buaijwk okra no okra ta bani ang manya jwk bono bo sao borok bukhung se tongo hwnkhe buma bo halasa hwnkhe buma bo ha kwrwi phu tabuk chwlani bo buma bupha bo kwrwi buma bo kwrwi hwnkhe kwtangwi nijini borok bahai suicide wng tongma ba saimaya wngwi bo ma haikhe bo niji butharwi to tini romjak thangna nangkha na bwle. Bo buthaiya hwnkha khe bo judi se kunu khaima kwrwi hwnkha khe bo tini uspoto tongna nango. Nijini logi borok thwimani. Obo haikhe bo ekdom bihik hinwi uansugwi no bo ba nokna khna bwle. Hwnkhe bo tini bahai khe abo haikhe romjak thangna rwngba. Tar mane no bini o jaga bo duisi. Bo niji bui butharma gwnang. Bo dus bagwi no abo haikhe cylinder rima khoba. Borok khe bisi bwswk wngkha kaijakmani? Borok kaijak laiya, emne friendship borok choli laimani prai 4-5 bosor hai choli tongkha. Kaijakya khu? Kaijakya khu. Hwnkhe taklai kaijaknai iko wahanok borok tabuk wakrok akrok bai rilaiwi ukulaiwi. Tini jokhon tei chini borok se kwrwi kha hwnkhe chwng wak ukulang thang bosoro kailaina hinwi tongmani. Abo hai khe. Borokni kunu jwngjal rok omo hai walaima rok je kisa khwnamani hwnkhe chwla swkango obo hai khe kaijaknani hinwi tubuwi swkangni bo ma hai kheno thik o serokom hai kheno masa thwiwi kha. Tak bo system ni system wng thang kha. Oro gana gini o chwng phai proman mankha. O chwlani mung tamo? Ajoy Debbarma. Bo wngkha buma bupha rok? Buma bupha, bupha bo kwrwi kha, buma bo kwrwi kha. Tabuk norok le tamo nai? Chwng hwnkhe tabuk bo nijino kok khai hwnwi chwng murder case khlai khe, hwnkhe tabukno phaidrop Jampui PS ni. Bono butharo hwnwi. Bono butharo hwnwi. Hwnkhe chini last hwnkhe tabuk Bishalgarh o sogwijak postmortem ni bagwi. Hwnkhe Ajoy khe boro? Ajoy tabuk Jampui PS o. Lokabo dai rijak. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Samir Debbarma, ani para hwnkhe Horimongol para, post office Janmajoy Nagar, PS Radhapur. Bwrwini tamo kwlai nang khe? Bwrwini bini mua. Bini mua.